Musica Vedi quella, Favignana Quanti abitanti fa Favignana? 2352 E da oggi 2354 Siediti qua che stai meglio Scusi Quella è Favignana Il nostro esilio Lo scoglio in cui mi hanno confinato Come Napoleone Eppure, com'è che ti chiami tu? Gridelli Gino Caro Gridelli Gino Un giorno sarai fiero di dire Ah Io ero a Favignana Agli ordini del commissario Logatto Aiuto Che minghe venite a fare a Favignana? Senta lei, Facchino Ci dà una mano qui Oppure lei Io non faccio più, Facchino Guarda che è mio figlio Tonino Non è cazzo, presto Presto Stai venendo Corri No, è meglio di no Prendi tu i bagagli Gridelli Sbrigiamo Ci andiamo Gambe, gambe In Africa mi hanno mandato Senta che odore di pesce Che volevi sentire odore d'abbacchio? Chi ci hai messo nella valigia che pesa tanto? La mia rabbia Piazza del Duomo dov'è? Da ban Cosa ha detto? Da ban Oh Eh, che venghi a fare? Scemonito Non lo vede che me sta scemonito Non lo vede che me sta scemonito Che cosa è? Io non c'è travaglio con chi Sta chiedendo a dire Calma, calma Ma tu l'hai chiesto? Bene, non lo faccio niente Scemonito E quando lo smette? Papà, ne c'è sconza Ma sei scemonito E questo che? E poi diventare a casa qua Oh, per l'amore Non lo faccio niente Non lo faccio niente Non lo faccio niente Non lo faccio niente E non lo faccio niente Ma non lo faccio niente E non lo faccio niente Sta bene che è spessa a culo Ma che cazzo sei? Come le canocci? Lo trovate il commissariato? È qua Commissariato di Favignana I chiavi sunno nu barbere Le chiavi sono dal barbiere E qua c'è un idità Il clima africano